Kia kōrero tōrangapū me Pita Paraone o Aotearoa tuatahi kei taku rangatira tēnā koe. E kara tēnā koe. Tēnā koe. E ai ki ngā tatauranga pōti Colmar Brunton a Te Reo Tātaki kua piki ake nā tatauranga ki tō rōpū, ā, mā te 11%. Nō reira e noho tahi ana koutou me, me ngā kākāriki o whakaaro kāre kore he rongopai nē? Oh, horekau e ohorere, nā te mea i te wā e hīkoi haere i a mātou i te mata o te whenua, I rongo i a mātou ngā kōrero a te iwi whānui, nā reira wena te take i hore mātou i ohorere kite atu ngā tātauranga Koma Brunton. Ka pai tō koutou māia hoki. Nō reira, i roto i aua tatauranga anō hoki i kitea kei te heke haere te tautoko ki te rōpū Reipa, me te mea anō hoki kātahi anō mātou ka whakapāho atu i tētahi Pūrongo e āwhina atu ai rātou i te whānau, i ngā whānau tuakoka. Ō whakaaro ka piki ake ngā tatauranga ki a rātou? Ā, te mea tuatahi, hanga ohorere i a au kia kite atu aua tātauranga, nā te mea mēnā kite ana i a tātou te tini o ngā, ngā huna mahi a te kāwanatanga, engari ahakoa i pēnā, Te āhua nei, kei te tautoko te nuinga o te motu ki a rātou. Harekau mōhena i ahana te take. Nō reira, i roto tonu i aua tatauranga kua kitea e tino kaha nei te tautoko ki te rōpū, ki a Nā Hinara, me aha nā rōpū ā-pitihana, me aha koutou e riro ai i a koutou aua pōti? Ā, mā te wā ka kite ana i a tātou, nā te mea, waihotia wēnā pātai ki te rangatira, nā te mea, I tēnei wā, kei te hīkoi haere i a ia i runga tā mātou pahi o te motu, ā, nāna i rongongia ngā kōrero, ā, tēnā pea i te taenga atu ki Pōneke i te mutunga o ana hīkoitanga, ā, i rongo i a mātou e hana ngā kōrero ki te whakautu ēnā pātai. Ka pai, nō reira kua whakaingoatia a Shane Jones ki tō rohe, ki, ki Whāngārei, heoi, taihoa tāua kōrero mō Shane Jones, ka kōrero a Mau, nō reira ka tū koe ki Kirikiriroa, ō whakaaro ki tērā? Ā, horekau he raru, nā te mea wēnā tētahi o ngā rōpū e rapu ana ki au, ā, e rapu ana te rohe o Pakuranga, engari i te mutunga o te rā nā te poari i hakamana tēhea rohe i tū ana au. Ka pai tō noho ki Kirikiriroa? Horekau he raru ki tēnā, nā te mea, ahau he uri o Hineamaru, ā, mēnā ka kite ana au te whare āriki o Tainui, ki reira te tuahine a Hineamaru, a Rongopatu Taonga, nā reira, horekau he raru, hoki atu ki waenganui o aku whanaunga. Ka pai, homai ō rautaki e hoa, kia uru atu anō ai koe ki te whare pāremata, ka ahatia? Ā, mēnā ke. I te mutunga rā, ko, ko tā mātou rōpū te, te kōrero hakamutanga. Mēnā e hīhena i a rātou ki haere pēnā, wena te huarahi i haere ana au. Ka pai, me kōrero tāua mō Shane Jones ināianei kei Whangārei. Ō whakaaro ki, ki tana whakaingoatia mō taua rohe? Ahakoa i te tīmatanga e āhua pouri ana au korekau i whiwhingia ēnā tūru ki a au, engari e tika ana te rangatira a Winitana, koia te tangata e tino matatau ki ngā kaupapa ohonga, nā reira wena tētahi o ngā tino kaupapa mēnā e hiahia ana i a mātou kia kite atu i te rohe o Whangarei kia piki ake. Nā reira, i muri mai tēnā, korekau he raru kia, ahakoa i te tīmatanga e hiahia ana au kia noho ana ki reira, kia ahatia? Ka pai, tēnā koe i ēnā kōrero kei taku rangatira, tēnā koe mō te whakawātea mai i a koe ki te kōrero kia mātou ki Karere, tēnā koe. Tēnā koe.